Cattle mutilation hi bovine excision antiboka omzia chu maksak tak thi sen chuak si lo le taksabung then khat kim lo te in ran rual thi aum chiam thina khovel ram sang beram sakor kel vok rabbit zote ui sakhi le sazuk te chu an taksa tan bun le zaini in an thi phung thina ma se an thi sen achuak ngai ho lo thungani atlang puin an mit mu beng khabe ti rol lei serle taite lak bon thina chu tianga ran thi da chu Mutilated Animals emo Mutilated Cattle anti thina ni mutilate emo mutilation ti in kan soi fo don awangin om zia kan hriat chian theinan I han soi fia deuh lok te Mutilated Animals emo Mutilated Cattle kan tin chuan ramsa emo ran anti hlum te taksa an song bol dan emo an soi sak kual vel dan hi ni a tuntum kan kontena kan soi fia na tura tan chon heng ramsa le ran taksa tang hian a khoi tu te hian an du lai tak lak chuanan an taksa te chu an zai daremo zai phel chiam tamai thina chu tianga ran an song bol te chu Mutilated Animals emo Mutilated Cattle tiani hei achan berniarin chu UFO lamma tanga ti ni nan ngaya chu ba ka hetia dangdai tak ran thi chan hi natural decomposition sapui cryptid predators extraterrestrial secretive governmental emo military agency le sakhorin dan dik local sual te wang ni nan ring boka tichon mutilation chu US independent federal investigation patni te chui sui reng aloni tani Charles Ford chuan kumzabi som pakuna tanga som ni lain England cattle mutilation sang chanchin ala khom faktoa Mutilated Cattle report masaber chu United States kumsang ka zakwa sombruk tir lama thleng khania Pennsylvania State le Kansas State thleng ani berani hetiang thil rap thlak thleng hi ran vultu te ho chuan kumsang ka zakwa le somruk le pasari thleng khan anla sheve vaklova Pueblo Colorado Pueblen Chef Tension sakor pakhat lady anti thin tak saswa samdan chanchin makta katlang zara chu press dangin la chongin an the darta tichuan khovel hriat aloni thantani chu baka he thil thleng hi khovel pon lama tanga thil ti ni in ngaya extraterrestrial beings le UFO te nu ma le thil ti ni nge in an ring tani ran thi dan maktak an hriat ma sak ber chu alamusa Colorado kumsang ka zakwa somruk le pasere thleng khania September ni ko khan Agnes Kingile afapa hari chuan an sakor kum thum le ka upa lady tia an kau chu thi in an hmuwa lady lule ngong vun chu ain lip vek maya ati rol kher chuania mase abulvela thisen aum ho lo mai ni haria soidanin solai vela chon damdoi rim na tak boruak azam vela omani anua an endik le dana chuan khovel thil wanga thina engma omlova thil mak thlengania khovel pon lama ho thil ti ni in an ring ta fur mai ni kumsang kha zakole somsari lai hol vel khan US state som pangangota Mutilated Cattle report oma Montana le South Dakota New Mexico le Texas ate athlengani Democratic Senator Floyd K. Haskell phaichuan kumsang kha zakwa somsari le panga khan FBI biain ran thi dan maktak tak awanga mi puilama tanga thuleng neu te an tamtak em awangin tran puina dil helani ke Haskell chuanin Colorado bika chopo mutilation za som thum lai thlenga state dang pakwa report om bokani ti ina soini kumsang kha zakole somsari le pakwa FBI report in atilan chu New Mexico State Police te endik danin Colorado mutilation sang riat lai om to chu dollar nuai som hu velani kumsang ka zakole som kole pathum khan mutilation photographic evidence sang ka zakole som riat le pariat lai la khomania chuta chon Mihring po kai noina langa guar pirang ha Brazil athlengani an ending na autopsy report alan danin an ruang endik chu anun lain tu te emoin ataksa anzaya hei hi tu te tiero chu an thuplat thunga anua independent investigation chuan Shileng wanga thinin an soile dei thungani me sang ni le pakhat po khan
kel zani lai mai mutilate an mulea chu Pagang District of Gunung Kidul Regency Yogyakarta Indonesia ni case lang puya chuan mutilation wanga hliam lai te chu a fai thin hlea surgical taka an taksa chu zaile ker ang thin hle bokani mutilate animal te chu an thisen hip chuemo lak chu ani in alang lem lowa hliam lai a chuan thi a om ngai ho si lo chu amak em thin na pakhatani mak vele chu Veterinary Microbiology Doctor le Cattle Mutilation Investigator nikop George E. Onet chuan ramsale ran zailuma ruang te chu nitam takral nu point si hal chingnia ui scans badjar le zote chi khatte point an eidu ngai ho lo thin hi ni chuti rualin ran vul tu te point ran thi chu an hlau hle thin ti an report fo boka kumsang ka zakule som sarile panga FBI recorda chuan ran ruang za an hmuwa som pali chu mit mutilation ania za som thum le pathum chu le mutilate ania za som sari le pali chu ser mutilation ani le a za som li le pariat chu thai mutilation ani annuwa National Institute for Discovery Science NIDS in survey nei dan chuan mit mutilation chu case za som nga le pakwania le mutilation chu za som li le patnia ser mutilation chu za som riat le pangania thai mutilation chu za som sari le parukani Dr. Howard chuan atlang puin mutilate cattle za som kwa chu ran kumli tanga kumnga upa ani thin ni na soya mutilation trend khat chu athlen hun arai lo thin hlea kumsang ni le pani NIDS reportin kumsang a zakole som kole pasaria yuta case asoya chuan ran vul tu pani ten ran an venga chulai phul hmuna chuan ran rul an venga ni an bong toy pakhat chu fal deuh hleka tla chuta tanga ran veng tu pani ten ran dang an vena chu iat zathum vel chaw hlani anu dar kar khat ai rei lo maniang an bong toy chu akko chung alo in khei chuak vek mana ati sol then khat le aril vel chu alo bo vekani tisen far khat po aum lova ati tu nu ma mu tu rom lo bokani independent analyst ten bong ruanga nu ma an hailang ta chu nu ma chu man ro chi sang zai vel na nia chung man ro ni tura an ngai chu alian jok chu chemania ate jok chu bak che ang dewani utla lang lova chu amak zol na chu ni amai ro chu ran ruang an charam hun then khata chuan nu madang dai tak taka ve bok thina Rio Arriba County, New Mexico a chuan June sang kha zako som sari le parukhan thil siak choda no nu ma ni om tak chu kum thuma upa bong ruanga munia chuta nu ma thla chu tripod pian ji angania in chilia lian ani bong ruang omna tanga fit zanga la nu ma phein ariral ta dayani chutiang deuh tho chuan kum sang kha zako som sari le pariat khan chulai hmuna tho chuan mu alo ni to bokani laboratory report in a tarlan dana chuan heng ran taksa khoi danglam zinga ran ruang then khat hian vitamin le minerals an pai tam thin hlea a then line an tla cham hle thung sia mase an ruang endik na hian an taksa chemical lam engma mu ani tlat lo ni amero chu mutilate animal zong chu an ruang dana in ang vek big lova engwanga thi nge ti chui turin asua samtu nu ma information thatak au mai thin lo wangin investigators ta chuan in du angin ma an la chak theilowa chiang taka hre thei turin thil harsa ani to thinani New Mexico Police le FBI te document case pakhat bong thlasom le pakhata upa Cross Harfold Carlos Bull thi dan kha amak hle boka bong nei tu chu pu Manuel Gomez ania Dulce New Mexico omania abong chu mutilate nin Mars ni somni le pali sang kha zakule som sari le pariat khan charani arwang mutilate nu ma chu atai le ser chu man ro hriam taka hlenia apumpui le real vel ako chung chu aloin high lep sevek maini athin lelung chu avar koi deuh nuaya pinat batar ang mai na omani pangai lo deuh le rap lam zonga rin dan le
UFO lam huya riat fia dan a tam hle lain scientist tam tak veterinary workers le knowledgeable observers lo nei tu le agriculture workers dang te chuan mutilated animals hi hrileng le khuarel chetna wang niin an ngai ve thunga sapuina bai wangte nan na sing wangte le sahel chi ramsa wangte thi niin an ngai ve tla thrilani chungrin dan jingam maktak chiang taka riat fia thei che silo chu ran le ramsa tha suwa samwak hi mihring thil ti nia nuam anti wang hrimemo sexual stimulation atana anti poni thai chutianga ran tha jinga chuan zote uile ran dang po antela ran tha vuak le halte om tam hle bokani amero chu ran lian tham deuh sok beram bong le sakorte po tha anni ve tlat thin sini sociopathic disorder anti angchi wanga boiten chemte le surgical instrument manga ranti sa le anching hle boka hei wang hen chu tiang ho chu hanpu mo ve thei anni ve le tlat thoni April ni som ni sangkha zakwa le som sari le pakwa khan New Mexico State Veterinary Diagnostic Laboratory Dr. Hughes Soinan chuan mutilation hi category thuma a then thaya chungzinga pakhat chu mihring ta thil ti ni mihring su hnu ni omalang bi category hi FBI ta chuan an record lem lo thungani sa kholam rin na dik lo lam atanga thil thlengani ring an vele boka hetianga ran thi ho tak sabung engamolai te chu in thoina thil hlana an mang thin ti rin na oma chuti rualin sa kholam rin na dik lo lam thil ti ani ring lo tu po an vele zel tho bokani ma se helam konga rin na chuanin rin dan thar anei tatlat mai khang ran thi ruang zaidara te khanin thisen mu tu ro ngai sinama chuwi na ako chu athisen an siak chuak veka an tak sa peng bo te po chu in thoina tan an la bo ni in an renga ran rai puar no nei mai tur thi om chuan an no te an bo tlang pui thin boka an no te chu la in thoina an mang ni in an ngai bokani sa kholamarin na diklo pu mo na hi kumsang ka zakule somsari chowvel khan USA chuan athang na sal hlea chuti ni ta ka wang chuan cattle mutilation thleng fo chu mihring tha ma hruai ani nge ang tin mi pui an ral khel hle bokani anu loka chuan mihring in tha nein azui nge an ring ta furmaya chutiang ta ka mi pui an thla bara wang chuan kumsang ka zakule somsari le panga khan US Treasury Department in Donald Flicking Jarachu investigation na iturin an ruata tin operation chu jurisdiction of the Bureau of Alcohol, Tobacco and Firearms noya kalpuin Flicking Jarchon in thil dana chuya munrang sanga thil thleng ta chu zir chiang in alakhom ta zela mase sa kholam rin na diklo in nam noi zelan na evidence amutami lo ni amero chu atnuwa cattle mutilate side sanga mi ahu hawakal an mu zau thu tan reporta September sangkha zakole somsari le panga khan Blaine County Idahoa Forestry Service employee pakhatin korfol dum lukhum oma in thuam ahu hawa amua chu anom na huna chuan atoga ran tha tak thu reporta October ni ko sangkha zakole somsari le panga khan motor khaltu pakhat chuan mutilate cattle thin na hun Northern Idahoa US Highway number som kole panga a Maikor vu mi som panga in ral thom kengin kong an lo bloka ani chu an le tir le dei thu police nena a report bokani kal hypothesis omatang khan state le province thangshanga law enforcement agent ta chuan cattle mutilation su sa kholam rin na diklo nena in leichin na evidence ni thei oman report vele nol bokani amero chu FBI le ATF ta chuan in thoina lam hoya evidence ling tok an hu chuak ngai lem lawa chu wangin sa kholam rin na diklo lam chu in nam noin arin omle ta silawa aliens hilti ani thei tangem kumsang za kwale som kwale pasare article pakhata chuan cattle mutilation researcher Charles T. Oliphant chuan cattle mutilation hi aruka research nei ani wangania chu chuan in ran nan na thlena nakina phei chuan mihringa hel alat henarin thu asoi vele thungdeini Oliphant Point NIH CDCMO federally funded bodies demo chu anin nam noi ngei na ngaya
อันนี้เขาจู US military ลำอาจารย์ทัตก support ลับอันนี้พวกอะไรนี่เฮงไอรวดนะฮี Mutilated Cattle แต่ขันมิชิงมันรลำทิลสูนูมูอันนี้ที่อันสวยทินเบชนะเสียมเนตัวนั่นนี่เฮงไอรวนนะ support นั่นเฮียนโอลิฟันส่วนนินเตะหินทูส่วน rest on Ebola virus เคสขันปวนเปลน่ะอินทัวมิน military officer จูลีร์ทยาจวงอิน research facility อมนะ rest on Virginia กันนะสุดท้ายจน Ebola นั้นนักไก่รันอสวดตะฟักันนี่สุดยังเดาจุดตัวนัทิลอมดานโปฮีอันนี้ไทยทานี่ชูบักกุมสังนี่เลปัตเนีย NIDS report อาโปมิตามุตัวออกมา Gates County Utah police officer ปัตนี่เตอันมุทุนี่สุไล officer เตวานาชวนรันทีดันมักสักปุยปุยตั้มเลยทุเชตู police โปอันออกมาอันนี้พอเห็นกุมสังกัจกัวสมสรีเลปารุขัน US Army helicopter นิงเอรินามิตัมตักซุงอันหูเวเลตลัดบุกันนี่จู่ community airport Cass County อันนี้จู่มินูกุมงัดจุงไล่เวลาเกติล mutilation อมถิ่นข้าอัดเล่งไงตารีแล้วนี่ Biochemist กรมเกลหาร์ point investigation อันนี้mutilation นี้อารูกับ US สุรการินบงอาดัดนั่นแหละนัดดังเบรามเละเกลเตนันเวทินตีบ่าวตุมาอาลักนันอินอ่างไอเวบกันนี่สุรการินนำหน่วยน่ะอมอ่างไงนะทิวรีช่างจูรันทีทินน้ำมุนเวลาเฮลิคอปเตอร์ดุมอันหูฟ้าชวนอัตินัสจวลเลยบกันนี่เอบริลนี่เรียกสังกัดจักรวาลสมสรีเลปักขัน police officer ปฐุมดูลเซนิวเม็กซิโกมีเต็น aircraft ดังลำตัก US military helicopter นิอมตักจูก้าว mutilation ส่งปรุกไล่เทนนาเวลาอัตโลกอันหูทัวอันรีพอร์ตเวเลบกะจุลัยนี่ส่งปักว่าสังกัดจักรวาลสมสรีเลปลีขันเฮลิคอปเตอร์เชียดเชียนเลวปนีเฮลิคอปเตอร์วาร์เล Black Twin Engine aircraft ชวนโรบัสมิธจูเนียรันอาฟามาตรักตัวขันไลน์อันรอนคาปะเฮมุนฮีฮอนี่คริกไอวานี่จูมินูชวนจุลัยมุนาเลอับุลนายเนบราสกาบอร์ดาร์เวลา mutilation อมเลตะวักไม่นี่ mutilation เห็นนั่นตั้มตะกะเฮลิคอปเตอร์เล officer ตูตีเรียดเชียนเลวอันหมู่เฝ้าไม่วางเห็นสุรการอินนำหน่วยน่ะอันปูเดวตะเลนี่อมอร์บอกนันเคลมสวยเล่ลกเตงเกติล mutilation จุงจางรินดานดังลำตักจู aliens เต็นเองโมตานา genetic material อันนนลัดทินตีเฮียนี่ให้หิเงตะกะอันรินไทชันจูคุณไรเหล่าตะชุงปอินเคสตั้มตะกาชวนรันทีตะจูเฟลไฟตะกินเล่ที่เซนชวกเหล่านูมาช่วยตัวอมลาวาสัวสมันอีนะจู่สับปุยเล่มิชิงตะทิลเตียเมเบลตัวชวนทิลไทเหล่าทับปนี่เอ็มพอนี่เซเอ็งยังไงดันคอมเมนต์เซ็กชันละมาอีโลสวยเวดอนเนี่ย